Kedamtang Jakhong niphai phli arni kangsam apor Dokmoka Police Station kaparlo Langhin ahithi adung National Highway along bike pen dangkep a-truck kachetong ahir kangtang rak ajok bang kethom bike kachethap atum adim along amat apran kedam nang. Kedamtang Jakhong niphai phli arni kangsam porphai throk malom Langhin National Highway 36 along ihum dangkep a-truck bike aphan kapatong pen kachethur ponthor ajok adim along amat bike along kachethap atum bang kethom adim along amat apran dam nangjuilo. Birta kelong pon ateng pen AS09H6581 a-bike kevang bom ahut athengno pen kevang AS06BC6467 dangkep a-truck ahir ingtang rak pen chetongderlo. Bangso kachetong ahir kangtang rak ajok bike aphan abangke truck pen tovar along kachethur pon ajok bike along kachethap bang kethom atum aphan abangke tovar along achet pamandet anpinlo. Bangso along adim along amat bang kethom atum abangke apran damjuilo. Apran kedamjui bang kethom atum lake Nayan Dey, arta ningkan 16, Ritik Basumatary, arta ningkan 16 lapen Raidiu Basumatary, arta ningkan 16 pusi pangthekpon. Kethitang abang arpum raikom saikhi atum humponsi postmortem aphan DMCH along an pondetlo. Langhin pen Sarpangri Ingti, Karbi Anglong Live.